Бастакы хомустаах Прокопий Едрхинскай Бэдьээлэ Дьырыбына Дьырылыатта. Микрофон. Айда быскаатын лави. Раз, раз. Нам улууһун олоҥхоһута Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай Бэдьээлэ Дьырыбына Дьырылыатта кыыс бухатыыр олоҥхотуттан быһа тардыы. Былырыыгы дьылларым быралыйар быраман мындааларыгар урукку дьылларым уларыйар охсуһуулаах уорҕаларыгар эргэтээҥи дьылларым илбистээх иирээннээх эҥээрдэригэр үс саха үөскүү илигинэ түөрт саха төрүү илигинэ субу аарыгыран айгыстан олорор аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгыр силик бэйэкэлээх аан ийэ дойду барахсан айыллан үөскээн турдаҕа. Субу атааннаах мөҥүөннээх, айгырастаах сириктээх аан ийэ дойду барахсан дьоллоох туонатыгар килбиэннээх киинигэр үрдүк арҕаһыгар хайдах быһыылаах сир дойду үөскээн тэнийэн турар эбитий диэн уоннаах харчы саҕа уу харахыларынан одуулаан көрдөххө, субу орто туруу дойду дьогдьор саалыгар кэлбэдьиэр киэҥ кээлитигэр унаар-мунаар урсуннаах улаҕата биллибэт уҥуоргута көстүбэт ортотуттан күн тахсар туналҕаннаах толуу бараан толоон туоллаһыйа үөскээн турар эбит доҕоттоор. Дьэ, субу туналҕаннаах толуу бараан толоон томторҕолоох ньууругар кыппаайка маҥан кырдалын кирбиилэнэр дьирбиитигэр аан ийэ дойду барахсан аар баҕаҕа буолан анньыллыбыт аҕыс салаалаах аал луук мас барахсан айыллан үөскээн турдаҕа. Дьэ, субумһа буоллаҕына оччотооҕу дьон үтүөлэрэ тохтуу түһэн тула баттаан күннээх өттүнэн көйө көтө сылдьан дьоһун бараан солотун өйдөөн-дьүүллээн көрбүттэрэ. Дьэ доо, доҕоттоор, силиһэ мутуга силигилээбит, лабаата салаата таһымнаабыт түҥкэтэх өттүнэн арыы ньалаҕай дьабалаах үс хос үрүмэтийэр үрүҥнүөрсүн хатырыктаах түгэх өттүнэн үгүс киһи үлүмнэһэ түһэн быластаатаҕына төгүрүмтэтин батахтаабат лөгөй бараан үскэллээх толуу мас барахсан туоллаһыы үөскээн турар эбит доҕоттоор. Бу мас буоллаҕына тула өртө тула сүөгэй арыыта чөҥөрө сүөмпэлэрдээх хайа харыыта хараҥа далайдардаах эбит. Талах тиийбэт, уйгу быйаҥ олохсуйбут ураҕас тиийбэт, араҕас быйаҥ алла-балла барҕарбыт баараҕай мастара барахсан байбайа үүнэн турар эбит. Кини уһун кэһиитигэр уйгу быйаҥар киҥкиниир киэҥ халлаан кыптыы кириэс гынаттаах бииһин уустара барыта мустаннар аһаан-аараан өрөөн өгүргээн тохтоон чуоҕуйан ыллаан лабыаттаан ааһар мастара эбит. Уйгулаах улуу дьаҕыл дойдуга үөскээбит сүүрэр атахтаах бииһин уустара барыта мустаннар аһаан-аараан тохтоон чэччийэн улуйан тиэйэн ааһар мастара эбит. Ынах айыыта маҥыраммыт, дьөһөгөй айыыта иҥэрсийбит, иэхсит хотун эҕэрдэлээбит, айыыһыт хотун айхаллаабыт, кэскиллээх кэрэмэс мастара барахсан кэйбэйэ үүнэн турар эбит. Дьэ, субу үөһээ дойдуттан үөтүүлээх, аллараа дойдуттан ахтыллыылаах, суостуганнаах сурахтаах, амырыыннаах ааттаах, аҕыс салаалаах аал луук мас барахсан айгырастаан үүммүт аллар быйаҥнаах айгырастаах алаас, Туоллар уйгулаах туналҕаннаах толоон дьоһун бараан суолу албан дьаһаҕаата ким хайа эбитий диэтэххэ. Кыраай сириттэн кырыйа көтөн кэлбит кырыйыы көмүс кынаттаах, эрийии көмүс эрбиэлээх, тардыы көмүс табыдаллаах, кутуу көмүс куорсуннаах, кыһыллыыра атахтаах, кынтаҕаркаан бэйэлээх, кынталдьыйбыт дьүһүннээх, кыналыктыыр кыылларым кыйа хайа көтөн кытыытын булан түспэтэх кыйдам маҕан кырдаллардаах эбит. Соҕуруулуур дойдуттан суруйа көтөн кэлбит торум курдук дьүһүннээх, дьоҕдьоҕор уҥуохтаах, дьороҕор сотолоох, хоромуонньалыыр куоластаах, хоҥкунас сиэ саҥалаах, туруйалыыр кыылларым тыынан тула көтө сылдьан тулатын туймуулаабата туналҕаннаах толооннордоох эбит. Арҕааҥылыыр Сибииртэн айаннаан кэлбит ханаҕаркаан уҥуохтаах хабырҕас саҥалаах ханардаһан хаамсар хаастарга кыылларым ханайа-ханайа көтөн хартаманын булан түспэтэх киллэм ыраас хануулаах сандал маҕан алаас аан ийэ дойду барахсан далгырата буолбут Даладыкы эбэ хотун диэн эбит. Дьэ, субу албаннаах дойду хайдах быһыылаах синньэ дьэрэкээн бэйкэлээх оттоох мастаах эбитий диэн эргитэ баттаан көрдөххө, эттээх ат кутуругун эллии быһа баттаабыт курдук эргэнэ хара тыалара эллээннии үүнэн кииртэлээбит эбит. Күнү быһа күндү көлүөс чыычаахтар дьирибинэччи ылласпыт дьикти кэрэ дойдулара буолла. Киэһэ сарсыарда аайы туллук чооруос көтөрдөр чуубураччы ыллаан туйаары-дайаары көппүт толуу дьоһун дойдулара буолла. Киэһээҥҥи килбиэҥҥэ сарсыардааҥҥы сарыалга алтан түөстээх аарыа чыычаахтар чаабыгыраччы ыллаан дайаара көппүт талыы-талба дойдулара буолла. Дьэ, субу талыы-талба дойду хотугу улаҕатын диэки тула баттаан көрдөххө хойуу бытыктаах тойон дьон дорооболоһон бараннар чуоҕуйа хаамсан лоҥкунаһан иһэллэрин курдуктар хойуу тыалар тулалыы үүнэн кииртэлээбиттэр эбит. Чороон иһиттэрэ олоччу тутуталаабыт курдук лоһоор көмүс туораахтар лоһугурһа торолуйбут толуу оттоох мастаах туруу дойду эбит. Сэттэ былас холобурдаах сирим күөх от сирэлийбит аҕыс илии холобурдаах ача күөх от аҥаарыйбыт тоҕус илии холобурдаах нуолур солкоот нусхайбыт киһи сүөһү үөскээбит киэҥ кэскил чэчирээбит сирийэ килбиэннээх киинэ талбаарар таһаата туллубат тутааҕа уйгулаах улуу дьаҕыл дойду уолбат туоната эбит. Дьэ, субу маннык курдук дьоллоох дойдуга хайдах быһыылаах сир дойду киргиллээхтэр урааҥхай саха очунаастара олох-дьаһах оҥостон байа-тала тэринэн олороллор эбитий диэн сураҕалаан буллахха ирдээн тордоон иһиттэххэ аан ийэ дойду барахсан аҕата буолбут арылы тойон оҕонньор сир Сибиирийэтэ буолбут кэрэмэс хотун эмээхсин кэлэн олохсуйбут кииннэрэ алаһа бараан дьиэлэр эбит. Кинилэр дьиэтэх дьон бу толуу дойду томторҕолоох ньууругар кэлбэт дьиэр киэҥ киэлитигэр кыстык дьиэбит буоллун диэн 80 саһаан усталаах, 90 саһаан туоралаах маанылаах бастыҥ мас малтаар балаҕаны туруора охсон кээспиттэр эбит. Одордуур дьиэбит буоллун диэн буобура нусхал булуҥар тоҕус моҥоллоох, томороон тутуулаах буор холомону туруорбуттар эбит. Сайылык дьиэбит буоллун диэн сарыы таҥалай халдьаайыга тиһилик дьарҕаалаах далдыйар туос ураһаны тардан кэбиспиттэр эбит. Сити кэнниттэн кэриччи баттаан көрдөххө сэттэ тилийэ килиэбинэлээх аҕыс арҕаран баардаах тоҕус тула хотонноох күрүө-хаһаа үксээбит кыбыыдал кыаҕырбыт эбит. Толоон-толоон аайы толоҕос эриэн чоҕуспут алаас-алаас аайы алас үһү аалласпыт сыы-сыы аайы сыспай сиэллээх сырсыбыт халдьаайы халдьыы аайы хар сүөһү ханыыласпыт үрэх үрүйэ аайы үрүҥ сүөһү үөрдүспүт балысхан халысхан баайдаах баай дьоно олохторо буолла. Дьиэлэрин ис бараанын эргитэн эгэлгэлээтэххэ остуоруйалаһа турар олоппостордоох, олоҥхолоһо турар остуоллардаах, үгэлэһэ турар үгэхтэрдээх, ырыалаһа турар ыскааптардаах, хоһоонноһо турар хоспохтордоох эбит. Дьэ, ол эрэн бу дьоммут буоллар, арылы тойон оҕонньор, кэрэмэс хотун эмээхсин үллэр үйэлэрин саллар саастарын тухары бу курдук көмүрүө уҥуоҕунан тиистэрин саһаананнар халыҥ хаһаанан харчы бырахсаннар аһаан-сиэн атан бөтөн байын ахан олорбуттар эбит. Ол эрэн бу дьоммут буоллаҕына эдэр сэнэх саастарыгар оҕолуу үөскээн отой төрөөбөтөх эбит. Аал уоппутун оттор алаһа бараан дьиэбитин баһылыктыыр албан ааппытын ааттатар оҕо уруу дьолуттан олох маттыбыт диэннэр түлүктүүҥҥэ олус хоргутун хомойон түмүллэ мунчаарар буолбуттар. Дьэ, сити кэнниттэн өрдүү өтөрдүү буолаат эмээхсин барахсан 80 сааһын томтойо туолуута дьылҕа хаан дьайыытынан оһоҕостоох буолан оҕо үөскээн уһугунан тугуммут уол оҕону төрөтөн саппаҕырбыт санаалара санаа хоту сайҕаммыт. Маҥнайгы уолларыттан мааны бэйэлээхтэн күннэрин ыйдарын таһаараннар туйахтарын саҕатыттан чучугур чуоҕураттаах дьороҕону сото тойон дьөллүүт буоллун диэн таптаан ааттаабыттар эбит. Сити кэнниттэн эмиэ өрдүү өтөрдүү буолаат эмээхсин эмиэ сыта сынаҕалаан олоролуун харан ыараатар ыараан күнэ кэлэн күөйэн ыйа кэлэн ыксатан киис тириитэ тэллэҕэр саһыл тириитэ сыттыгар буобура тириитэ суорҕаныгар сууланан энэлгэнэ элбээбитигэр ынчыга ыксаппытыгар оҕонньоро барахсан соһуйа уолуйан олох маһыгар олоро биэрдэ даҕаны олоо-молоо көрүтэлээт солбукка сорукка сылдьар сорук боллур уолунан түргэн үлүгэрдик айыһыт көтөҕөөччүнү аҕалтара оҕуста. Дьэ доо, доҕоттоор, аарыктаах халҕаннар аһылла түһээтин кытта, оноолоох, сонноох дьабака бэргэһэлээх илин тыһа олооччулаах кэлин тыһа үтүлүктээх, сүрэҕи быары манньытар сүдү сэбэрэлээх эмээхсин ол оргууй аҕай долгулдьуйа хааман киирэн кэллэ даҕаны нарын киэргэл сабыыны аһабаттаат антах диэки ааһа турда. Дьэ, сибигинэһии, ботугураһыы үксээтэ, саҥа-иҥэ элбээтэ, эмээхсин барахсан энэргэниттэн иһиттэххэ, чулуулаан билгэлээтэххэ, чахчы-бааччы чулуу бухатыыр үөскээбит быһыылаах дэстилэр. Айыы санаалаах айыһыт көтөҕөөччү айыы нуоралдьын эмээхсин аал уотугар сүгүрүйэн аҕыныахтаах ытыһынан сырайын сотто-сотто айхаллыы-айхаллыы аҥыраата уруйдуу-уруйдуу сүгүрүйдэ. Күрэҥ маҥан баттыктаах аҕыныктаах ытыстаах мечеттээх оҕо бииктээх мэҥнээх оҕо бэриктэх анайыт хотун эбэкэм дьэн өрдөк хакын атамын ал оппар сөгөрүйэн ағым ана харытынан өрөҥ элгэнэн атан сиэтэн алыстан ақын эребин Анайыт хотун эбэкэм күн көтөр көстәҕин айы сэрин кылын бэрдин айан кэрдэн тосхойон кулу диэммин көрдөн эрэбин Диэтэ даҕаны айыы санаалаах айыыһыт көтөҕөөччү айыы нуоралдьын эмээхсин аман тамалыйан айыыһыт тардан тиэрэ кэдэриэ-кэдэриэ күлэн чачыгыраан барда. Утаагы буолбата хатын үлүгэрдээх куоластаах кыыс ытыыр саҥата турар дьоннор олоро түһүөхтэригэр, олорор дьонноро тура түһүөхтэригэр диэри эһинньэхэйдээн иилиннэ. Онуоха буоллаҕына айыыһыт көтөҕөөччү айыы нуоралдьын эмээхсин арылы тойон оҕонньорго сулбу-халбы ойутан кэллэ даҕаны илин халлаан итии бодоол эркиннээх эҥэйтигэр олохтоох истиҥ иһирэх бэйэкэлээх иэйиэхсит хотун эйиэхэ анаан-минээн күтүр күн кыыһын күтүр күүстээҕин айыы кыыһын кылаан бэрдин айан кэрдэн биэрдэ диэтэ. Ыйдааҕар ыраас ньуурдаах, ыйдааҕар ыраас ньуурдаах, күндээҕэр, күннээҕэр күндү бэйгэлээх, күндү далбарайбыт, көмүс күөрэгэйбит, албан дьаһаата, араҕас маҥан халлаантан илэ бодайыллан түспүт тыллаах өстөөх тыллыы маҕан аттаах дьырыбына дьырылыатта буоллун диэн чугастары чуораанынан ыраахтары ыйааҕынан ыҥыраннар 9 күн устата тоҕуоруйбат төрүт түһүлгэни төрүттээтилэр, ааспыттар аһатан тубараабыттары туторон тунах ыһыаҕын туругуртулар. Дьэ доо, доҕоттоор, олоҥхо олоҥхо курдук омуннаах соҕус буолла уоллаах кыыспыт күнүнэн улааттылар эгил-тэгилэр диэн истилэр. Кыыс оҕо сырдык сэбэрэлээх сытыы сырайдаах кылаан чыпчахайа буолла. Уолбут холун буута хойдон сиһин этэ ситэн бухатыырга моһуоннаах күүстээх көрүҥнээх быһыйга быһыылаах буола тыыллан хабыллан таҕыста. Кыыс оҕо убайыныын толооҥҥо киирэн тула сүүрүстэхтэринэ тулуппат буолан истэ, хабылыктаһа оонньоотохторуна хапсаҕайа билиннэ, маһы тобулдьастахтарына быһырда орото харбыыр, кытаанах ыҥыырдаах сытыы сырайдаах кылаан чыпчахайа буолла. Дьэ доо, доҕоттоор, арай биирдэ бу ыалбыт саҥа хаан эрдэхтэринэ айыылаах арыйбатах, буруйдаах боҕуйбатах, лип-хаан халҕаннара соҕотохто арылла түстэ даҕаны чугастааҥы алаастан догдоон сонноох дьоҕус чуопчаар саҥалаах сорук боллур уол дьиэлэрин иһигэр лиһигир гына түстэ даҕаны өгүрүк-төгүрүк көрбөхтөө түстөгүл сүгүрүйбэхтээт үөгү-тойук былаастаах субу курдук диэн ыллаан ыыра барда. Сирини сибириэтэ буолбут кэрэмэс хотун эмэхсин Туйаттарын саҕатыттан чучугур чоҕурааттаах дьороҕоно соһото тустуурини бэйэҕитигэр дорообо дорообо сулбу халпы сырыылаах сорук боллуруох тура тэбинээммин субу тиийэн кэллим куһурдук чой куһурдук чой ол тоҕо диэтэргии чөккө түмэх эмэхсин анды балыр оҕонньор күҥҥэ көрбүт кыстарын сатэ была суохтаах сыралыма кону хотугу хоһоллон хоҥкуйаар улаҕытыттан алаҕыйан кэлбит тоҕус бүгүйэх систээх тииммит чахчардоон күүсэ түүнүс күүтүттэн күүлүк буолан күүлүҥнээн баарык буолан барыҥнаан уоран таалан бырды чэйэрэрин чэдурдахха булаҥын үрүҥ арган тынаарыын өрүйэн додеммин үҥэн сүктэн тураммын көрдөөн эрэппин кордок чой кордок чой диэтэ. Онуоха буоллаҕына биһигибит тойон дьөллүүт бухатыыр ону туруору тутан толкуйдаата, сытыары тутан сыаналаата. Бу арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтар анаан-минээн ааттаспыттарыгар аккаастаан кэбиһэр адьас сытаммат диэтэ даҕаны быыһыы барарга бигэ тылын эттэ. Ыксаабыт тиэтэйбит киһи быһыытынан үтүлүк-үтүлүк саҕаны үллэҥнэтэн, бодо-бодо саҕаны боллоҥнотон, бэргэһэ-бэргэһэ саҕаны бэллэҥнэтэн, аһаан-сиэн кимирийбэхтээт ыраах айаҥҥа турунна. Сорсоноҕос барахсан турар сириттэн тоҕустуу саһаан сири тоҕута буурда талаан түөрт хаардаах бугул саҕа түөрт түөрэм туйаҕынан түһэрин дьүүлэ биллибэккэ түстэ ойорун оломо биллибэккэ ойдо бар хара тыатын барчалыы көтүтэн үрдүк хара тыатын үлтү тэбистэрэн аламан чаҕаан алаастара ааһыталаан килбиэннээх киэҥ сыһыылары чиэрэстэтэлээн томторҕолоох дуу толооттор туораталаан өр дуу өтөр дуу айаннаабытын кэннэ иннигэр сир киэнэ сиксигэ арылла түстэ. Ол уҥа өттүгэр тоҕус тоҕус холомо туналыйан турара көһүннэ. Ол кэннигэр сэттэ субай уол оруолдьуттаммыт, тоҕус кыталык кыыс арыалдьыттаммыт, дьахтар киһи көстөр үтүө дьүһүннээх алтан саарык бастыҥа мүөттээҕинэн мэлбэриччи көрө-көрө саахардааҕынан минньигэстик мичээрдии-мичээрдии этэн тыынан эҕилдьитэн киирэн барда. Туйахтарын саҕатыттан чучугур чугурааттаах тойон дьөллүт бухатыр Энебеке эрде ойохту буоларга кэскиллэммитэ биппит Хойго хоногону сытаргы оҥкулламмыт. Окко түспүт оҥоһугун ойо көтөн, атын дьахтары ойоҕылары дорҕоон соло тоболбот, сураххын истэннэр суолыгыр тоһуйтардылар. Туора хамтаххына олохпут огдолуйо кэскилбит кэлтэрийэ. Ойон киитэ аччыктаабытыҥ буолуо амтаннаахас миэхэ бор. Суол кэтэ субарабытыҥ буолуо субайутах миэхэ быр. Дьолгун мүччү тутума туһанаах тойон доҕорум. Иннэ диэбитин кэннэ эмискэ үлүгэр тоҕус оруолдьут уол ойуоккалаһан кэлэннэр, сэрдэ кыталыс кыталыккы сырсыакалаһан кэлэннэр, дьороҕону сото тойон дьөллүүт бухатыыр барахсан эмискэ үлүгэр сурсуноҕон үрдүк мындаатыттан сулбу ойутан түһэрдилэр. Кулгаах эмискэ үлүгэр кулгааҕын тыаһа арылыс кус кынатын тыаһын курдук өрө куугунуу түстэ. Уйуллаан куо буолан кубулуммут аллараа дойду илиэһи кыһа обот хобо чой удаҕан обургу лиҥкир-лаҥкыр бас атах биһи киһибитин супту курулаан аллараа дойду дьиэки дьөлө түһэрин кэбистэ. Ити кэнниттэн эргитэ баттаан көрдөххө тойон дьөллүүт бухатыыр туһааннаахат көлөтө миинэр миҥэтэ барахсан алта адаар салаалаах чаллах тиити таҥнары соспутунан иитиллибит ийэ алааһыгар төннөн кэлбит эбит доҕоттоор. Дьэ, сити кэнниттэн дьэ өйдөөн-дьүүллээн көрдөххө, дьырыбына дьырылыатта кылаан бэртэ толоон иһигэр тоҕуйа хааман көрө түспүтэ буоллаҕына, туһааннаах убайын ат көлөтө миинэр миҥэтэ сур соноҕо барахсан түөрт сүллүгэс мүһэтэ мүккүллэн хартамана хардастан кэлбит эбит. Ону көрөөт бухатыыр кыыс биллэ ону көрөөт бухатыыр кыыс уоҕа кылына билиннэ кыыһырбыта күүһүттэн кыһыйбыта бэрдиттэн күндэлэс көмүс күүлэтин үргүччү үктээт дьиэтин иһигэр киирэн дьон доһус гына түстэ онуоха боллоҕун оҕонньордоох эмээхсин соһуйа уолуһуйан бу киммит кэлэн айыылаах арыйбатах буруйдаах боҕуйбатах дип хаан халҕаммытын ахан тоһугурайын киирдэ диэннэр өрө-хара көрө түспүттэрэ буоллаҕына Бэйэлээтэр бэйэлэрин кыыстара дьырыбына дьырылыатта киирэн, тус аатын доргутан дьиэтин иһигэр киирэн дьон тоһуйан турар эбит. Дьырыбына дьырылыатта ийэлээх аҕатын диэки үөргү сүөргү көрө төрөөбүт уоһун өһүлэн хоҥмут уоһун хоҥуннаран көмүс күөмэйин көҥкөтөн алтан чуораан айаҕын хансыбы курдук диэн тойуктаах буолла. Күн көрдөрбүт тойон аҕаккым ииппит күн күбэй хотун ийэкким Бугу бары бар дьонум мин этэргэлгэ тылбын истэн болҕойуҥ тойон убайым минэр миҥэтэ сурсоноҕо барахсан түөрсүллүгэс мүһэтэ мүккүллэн хартаманы хардастаан кэлбит тойон убайбын туора улуус торҕотторо өлөрө дөгөйдө түлэ. ирдээ, торсуолун тордуу, үрүҥ тыынан өрүһүйэ барыахпын, көҥүллээн дуу диэммин көрдөөн эрэбин. Таҥныр таҥаспын саппын, туттар сэппин сэбиргэлбин, 80 киһи алгын алҕааҥҥыт, 90 киһи дьолун тоскулааҥҥыт, 100 киһи сүбэтин сүмэлээҥҥит, атааран көрүөххүтүн, Холдьуктаах бэйэм хоҥкуйан көрдөөн ааттаһын эрэбин диэтэ. Онуоха буоллаҕына айбыт аар тойон аҕата арылы тойон оҕонньор оллоонноон олорон аҕатын алгыһын ийэтин баҕатын иэйэн-куойан ыллаан туойан киирэн барда. Мой, мой, күндү көмүс күрэгийим, дьурубуна дьурулута биэбэйим. Эн төрүргүн кутары барҕа манньаҕа үрдүк соболоҥҥо кыдай бохсу устара кыргыга кетер таҥаскын сапкын охсуга тутар сэпкин сэбиргэлгин оҥоро охсон биэрбиттэрэ ол тэрилин сэттэ сампарго көмүс сарданаҕа көстө ууруллан турара буолуо. Тоҥнон оҥостон тойону бойуҥ үрүҥ тунун өрүйэн этиллибит ийэ ласкар кэлэҥҥин киэҥ кэскили чэчирэтэр диэтэ. Аҕата ыллаан бүтэрин кытта дьырыбына дьырылыат иһиттим, истибэттим диэбиттии күндэлэс көмүс күүлэтин үргүлдьүктэ таҕыс арҕаран паардарын иннигэр биирдэ баар буола түстэ. Өҥөйөн көрбүтэ дьэ доо доҕоттоор бухатыыр кыыс таҥаһа саба туттар тэрилэ тэриэбэтэ бүүс бүтүннүү гына кыстанан көмүс сардаанаҕа көстө ууруллан турар эбит. Ону көрөөт бухатыыр кыыс биллэ көстө мичилийдэ үөрэн көтөн үрүлүйдэ. Дьэ, сити кэнниттэн арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтарын араҥаччылыырга ай анаммыт көхсүттэн көнтөстөөх күн улууһун дьонун көмүскүүргэ кэскиллэммит араҕас маҥхаллаантан илэ-бодо айыллан түспүт тыллаах өстөөх дыллыы маҕанаттаах дьырыбына дьырылыатта кыыс бухатыыры тас дьүһүнүн өйдөөн дьүүллээн көрдөххө кытыытыттан кыҥаатахха ойоҕоһуттан утуулаатахха инниттэн көрдөххө быйга быылаах күүстээххэ көрүҥнээх бухатыырга моһуоннаах бысталаабытынан тиит курдук быыппастыгас былчыҥнардаах хастаабытынан курдук кыыл курдук хастаабытынан тиит курдук хабыллаҕас харылардаах, суулаабытынан тиит курдук дьондоллубут сотолордоох, үс былас холобурдаах өрбөлдьүйэр өттүктээх, түөрт былас холобурдаах томтолдьуйар түөстээх, биэс былас холобурдаах дада буурай сарыннаах, сэттэ былас холобурдаах дьирэ бурай систээх, үс күн үөрдүспүтүн курдук үтүөкэннээх, дьүһүннээх, үрдүк үскэллээх, кыыс оҕо кылаан бэрдэ уһук туйгуна кини эбит. Дьэ, сити кэнниттэн дьырыбына дьырылыта кыыс бухатыыр санаммыт санаатын ситэ, соруммут соругун толоро, сур соноҕоһун үрдүк мындаатыгар олоро биэрдэ даҕаны, дьоруолатан дьоруһутан сиэллэрин сикситэн ыраах айаҥҥа турунна. Ол баран истэҕинэ буоллаҕына эмэх мастары эмти тэптэрбитэ эмээхсин буоланнар итиһэ хааллылар, хатан мастары хампы тэптэрбитэ, халыан уолаттар буоланнар хадьыктаһа хааллылар, тоҥ мастары тоҕута тэптэрбитэ тойон дьон буоланнар тоҕут тоҥхолдьуһа хааллылар. Ол үлүгэр дьигискэннээх айаҥҥа ат сылгы барахсан хаан халысхан хайалары хайыта тэптэ, таас дьигискэн ыллыктары сиритэ тэптэ, муус болуо суоллары тоҕута тэптэ. Үөһээ көрдөххө халлаан, аллараа көрдөххө халлаан, куйаар дойдуну курдаттаан, орто дойдуну уйуһутан, килбиэннээх киэҥ сыылары чиэрэстэтэлээн, аламан чаҕаан алаастары ааһыталаан, тохторголоох уруу толооттору туораталаан, Түгэн үөдэн түгэҕэр ыпсыһа турар дойдуга айаннатан астаран кэллэ. Онуоха буоллаҕына арҕаһыттан тэһииннээх, онуоха буоллаҕына арҕас маҥхаллаантан илэ бодо айыллан түспүт тыллаах өстөөх дыллы маҥанат турар сиригэр тулахачыйа түстэ даҕаны киһилии кэпсээн сахалыы саҥаран урааҥхайдыы онолуйан киирэн барда. Анньа анньа тыбырыкпын тыбырыкпын аналлаах иччигэйэ мин этэр тылбын истэн болҕой Илбистээх ыллыгы тэлэйэр алдьархайдаах суолу тоболор тосхоллоох күммэт туһаайды. Аллараа дьабыҥҥа тиийэҥҥин үөдэн түгэҕэр дьабын биистэрин кытта көһөн көрсөр хаан харсар күҥҥэр үрдүк мындаабыттан түһэ охсоор. Оччоҕуна орто туруу дойдубар тиийэммин көҥүл көччүйүөм ииннэ сиибиктэтин сиһэммин туругура тупсуом хаһан наада буолар күннээх буоллахпына ааппын ааттаан атаҕыйан ыҥырдаххына көрөн баран чыпчылыйыах иннинэ этэн баран эҕириэх иннинэ баар буола охсуом туһааннаах хотун иччигэйим анньаһо анньаһо тыбырыкпын тыбырыкпын диэтэ даҕаны ат сылгы сулус быстыбытын курдук көҕүлэ өрүкүс сиэлэ нэлэс кутурга субурус гынан хаалла. Дьэ, сити кэнниттэн дьырыбына дьырылыта кыыс бухатыыр кыыс оҕо кыламаннаах хаа кырталдьыйан тэрбэлдьийэн көстөр кырыктаах үҥүүтүн кылбаарыччы туппутунан таллан таас хайаҕа тиийэн тиксэн кэллэ. Ол кэлэн көрбүтэ, хара дьуоҕа былыт быыттан былаайах аҥара былаайахтаах дүҥүр аҥара дүҥүрдэ хатыллан хаалбыт хатан тимир баттахтаах ол онтукайа өрө өрөһөлөнөн тахсан кутаа уотунан умайа сылдьарын уон сарбый тарбаҕынан сабыта баттаан умуруоран кэбиһэ-кэбиһэ биһи киһибит диэки уоттааҕынан чолбоодуччу көрөн сиэри дьиэһийбитинэн өлөрөөрү үөппүтүнэн киирэн барда. Иирикпин таһымыкпын иэдэникпин куотаникпын иэхэйикпин чокыйыкпын Эчикийэ, эчэкийэ, хатый-хатый кейдэ, сардахан убайгын, сар суолун санардаҥын, эккирэтэн кэлибиккин, дьүгэн үөдэн түгэҕэр, Эҥсэли кулахай биик чэйбэр түөрэ тары биигэммин тобуктатан чакуйум баҕа үөн курдук бахчаран наатыам чокуйун курдук чахчаран наатыам. Хотуом тыймыт үөн курдук тыраҥалаатыам сүрбэйэҕин сүдүтэн кырбэйэҕин кубулутан иннэ курдук иннэрим сүдү курдук сүдүтүм тардахтаах ньурдум дьэбиннээх иэдэстиэм кулугур таас кулгаахтыам килэгир таас кил кистиэм дьиэре кытыай эттээх тиирин эмэрийиэн иннинэ эккир этитэ оонньуум иһиликпин таһилыкпын иэдэникпин куоданыкпын эчикий эчикий эристин диэтэ даҕаны били күтүр ырыы быһаҕан ыллаан тойук аҥарын туойан былаайах аҥара былаайаҕынан быыстала суох быыгыначчы охсон киирэн барда. Дьэ доо доҕоттоор илбис иирэн ииримтийдэ ол содуом улаатта удаҕан обургу эрийэ көтө сылдьан сутааку бөрөлүү сундулуйа чускуутаата хардаҥ өһөлии хатаннык часкыйда дэгэ хара тыҥыраҕынан дэлби тутуохтуу сирэйгэ сириллии харахха хаахтыы сырытта. Онуоха буоллаҕына дэгиэ хара тыҥыраҕынан сирэйгэ силлии харахха хаахтыы сырытта. Онуоха ол кэнниттэн буоллаҕына хантан кэлбитэ биллибэккэ дьиппэ өлүү сүллүгэһин тэлээрдэн таһааран айыы кыыһын туос хоҥоруутун туһаайбытынан таҥнары дапсылыйан эрдэҕинэ дьырыбына дьырылыата кыыс бухатыыр эмискэ үлүгэр кыыс оҕо кыламаннаах хааһа кырталдьыйан тэрбэлдьийэн көстөр кырыктаах үҥүүтүн сулбу ойутан таһаарда даҕаны абааһы кыыһа түҥнэри-таҥнары холоруктата сырыттаҕына кулгаах тааһын туһаайбытынан лыҥкыначчы тардан кэбистэ. Ол кэнниттэн бухатыыр кыыс оҕустаҕын аайы абааһы кыыһа оодьурумсан барда дайбаатаҕын аайы дьыадарыҥнатан барда кырбаатаҕын аайы кыадьырымтан киирэн барда. Бухатыыр кыыс сулбу-халбы ойутан кэллэ даҕаны абааһы кыыһын харылааҕай баттаҕыттан хаба тардан ылаат, хаҥас илиитинэн умсары далайаат дулҕа курдук тулахачытан таһааран сэттэ бэчээтинэй сири сиҥнэри быраҕан түһэрдэ. Өлөр үөһүн таттаран өһөх хаанынан өҕүргүү өҕүргүү өҕүрүҥнээтэ өрүтэ бөтүөхтүү сырта. Ол кэнниттэн дьырыбына дьырылыата кыыс бухатыы тохтуу саһаан сири тоҕото буурдаталаан тоҕустуу саһаан сири тоҕото буурдаталаан сүүрэн даххаһыйан кэллэ даҕаны абааһы кыыһын тоҕус ойоҕоһун тоҕус тоҕустар дуйа курдук тосту үктээн кэбистэ хаалдьыктаах баһын хайа эрийэн ылан хаһыыра түһээт халлаан диэки кыыраппытын харамаҥаас суордар көтөн күпсүйэн кэлэннэр хамаҕа үлүгэрдик хап гыннаран кэбистилэр. Дьэ, сити курдук дьырыбына дьырылыатта кыыс бухатыыр өстөөҕүн өһөрөн өрөгөй үрдээн саастааҕын самнаран саргыта салаллан үөрбэ хаан үҥүүтүн кылбаарыччы туппутунан тус хоту диэки дьоруолатын дьоруотан сиэллэрин сикситэн тоҥ сири тобултан уоралаан ириэнэх сири чэрбэҥинэн дэлбэритэлээн түһүнэ турда. Ол кэлэн көрбүтэ хотугу халлаан хоҥкуйар улаҕатыттан Көй-тубут көлөлөөх, тоҕус бүгүйэх систээх, аллараа дойду илэ бааҕыта тимир чохчордоон, обургу кутаа уотунан ууран, кыһыл уотунан дьиэһийэн уун-утары уоптара айаннатан иһэр эбит. Онуоха буоллаҕына дьырыбына дьырылыата бу киммит хайабыт өһөрөөрү өлөрөөрү иһэр эбит диэн тас дьүһүнүн өйдөөн дьүүллээн көрбүтэ. Дьэ дуу, доҕоттоор, сатамматах сирэйдээх, табыллыбатах дьүһүннээх, улуу дьаалы улуу күтүрэт эбит. Самаҕын туорайыттан сытынньаҥ дьүлүҥү сыҕарыччы тэппит курдук сыгына содуомнаах лабаа сутуруктаах сыгынахтаах тиити тосту тэппит курдук содуомнаах лабаа сутуруктаах сыыр быстыбытын курдук сылла-мылла сытыйбыт сырайдаах хайыарбыт ойбон курдук хааннаах хаһылыттыгас харахтаах арбаллыбыт баттахтаах улуу дьаалы улуу күтүр эбит. Онуоха боллоҕуна көй-тубут көлөлөөн, тимир чохчордоон, обургу ууну-утары тонолоппокко көрөн туран ынчык быыһынан ыган таһаарбыт ырыатын тойугун дуома сугумаллык диэн буолла. Түспүтү тарбатах Кэлбэти тырбыт обут. Хобочой удаҕан балтыбыт өлөрөн өрөн өрөгөйдөбүт Буут боппута боройгор тойон акын обайбын топпотор бундыганы тыыннаахтыы сиэҕим буоллаҕы дьиэйэрэ хатый эттэхтиирин эмэлийэнининэ ийэлээх аҕаҕар эппэтэх элэ была тылгын этитэйэтэ онньоотоҕум ардьалы ажырын тайбан быжырын тайбан Диэтэ даҕаны били күтүр дэгэй хара тыҥыраҕынан дэлби тутуохтуу тыытыр-таатыр тыаһатан сиир сирэйдэннэ аһыыр айахтанна. Дьэ доо доҕоттоор илбисиирэн ииримтийдэ ол содуомулаах тохсуһуу улахана саҕаланна үөгүлэһэ-үөгүлэһэ өттүктэһэн кылана-кылана кырбаһан киирэн бардылар чохооччу чохооччуга чоҥкунаата кырыктаах кырыктаахха битийдэ уһуктаах уһуктаахха дугуйда Тоҥ сири тобуктарын хараҕар диэри тобулутан уоралаатылар, биэнэх сири дьилбэхтэригэр диэри дэлбэритэлээбилээтилэр. Оон үлүгэр охсуһууга кыргыс хайалара кылана хаһыырдылар, албас хайалара чыскыыдаһан киирэн бардылар. Биллибэт улуустар иэнигэр иэдээннэрэ дьиэһийдэ аймаһайар алдьархайдара ааҥнаата. Оон үлүгэр охсуһууга ол оройу алларсыыга дьырыбына дьырылыатта кыыс бухатыыр иэмин хаана киирэн кыырбыта күүһүттэн, кыһыйбыта бэрдиттэн абааһы уолун ситэ баттаан ылан, хаалдьыктаах бастары, чиккэйэр систэри үөстэри, муус болгуо сүрүхтэри, харалааҕай быардары туох даҕаны тутуу-хабыы биэрбэккэ тилийэ тардан ылла. Сити кэнниттэн өстөөҕү өстөөҕүн өһөрбүт, саастааҕын самнарбыт киһи быһыытынан кыыс оҕо кыламаннаах кыа кырдалдьыйан тэрбэлдьийэн көстөр кырыктаах үҥүүтүгэр оол онтукайын өрө анньан таһаарда. Дьэ, Дьэ, сити курдук араҕас маҥ халлаантан илэ-бодо айыллан түспүт тыллаах-өстөөх тыллаах-өстөөх дьырыбына тыллаах-өстөөх дыллыы маҥан аттаах дьырыбына дьырылыата кыыс бухатыырга уруйбутун аныахха, айхалбытын этиэххэ. Елена Руфова, Нам первай хомустаах. Билигин сыанаҕа көрсүҥ Иннокентий Терентьев, Горнай аһ